croeso nôl, blwyddyn newydd dda 2023 i Cymeriadau Cymru gyda i Chris Jones. A fy ngŵr gwadd arbennig cyntaf yn y benod cyntaf o'r flwyddyn newydd yw Owain Gwynedd, neu i bawb, Ows Gwynedd. Siwr o'i ti, boi? Dim yn bad, sut wyt ti, Chris, ti'n iawn? Fi'n oce, diolch yn fawr iawn ti. Croeso ti, a diolch yn fawr iawn ti am ymuno fi. Ti'n gerddor, wrth gwrs, ti'n gyfansoddwr, wrth gwrs. Ond, o'n i ddim yn sylweddoli, mae'n rhaid i gyfadde, rei, bod ti'n dipyn o bêl-droediwr. Estalwm, ia. Ti'n chwarae i bort, i flaenau, i Llangefni, i Charnarfon. A i dyna'r frwyddfeydd erioed i chwarae'n proffesiynol, Owen? Na, really, dwi'n dweud hyn lot, mae'n dim bach, a mae bobl yn, dwi'n gwybod, os di o yn, dim hyder ydi o, ond oedd o'n rhywbeth o'n i'n dda yn neud pan o'n i'n fach. So, yn hytrach, ti'n weithiau, ti fatha gen ti, dwi isio neud hyn, a weithiau ti'n neud rhywbeth oherwydd bod chdi dda yn neud o. Ti'n dall y gwahaniaeth? Ydw, ie, oce, ti'n gwybod teg, ond ti'n gweud pan o'n i'n fach, sgwb, o ti'n chwarae, so ti'n yn ddi ifanc, felly ath ymlaen tipyn yn ydrych na just ysgol, do? Ys ti'n ymlaen? Do, es i chwarae fo Cru Alexandra pan o'n i'n 13. Oedd hwnna'n brofiad, ond fel dwi'n dweud, os fysa'n rhywbeth, dwi'n meddwl, os fysa'n rhywbeth lle oedd gen i angerdd teg at wneud o, ac just hynna oedd y gol. Ti'n gweld, dyna ydy'r gwahaniaeth rili rhwng pêl-droedwyr proffesiynol a ti'n gweld, y bobl na ti'n gwybod sa di gallu neud ti, ond bod nhw'n chwarae mewn cyngreiriau ifanc, yr agwedd ydy'r gwahaniaeth, so, ac o'n i rioed eisiau bod, dwi'n meddwl, o'n i gael chat, ti'n gwybod bod i Mei Fanta, Meilir Emrys, mae'n canu a mae o'n cyswlebu ar pêl-droed fan. Dwi'n gofio cael chat fo'n car unwaith, ac ar y fo dweud, oedd o'n meddwl sa fo'n neud ti fel pêl-droedwr achos oedd o'n meddwl sut fysa'r sylwebwyr sa'r sylwebwyr methu deud i enw fo, Meilir Emrys. Be'r un beth efo ti. A dwi'n cofio meddwl fatha, pan dwi'n neud ti fel pro-footballer, sut fydd y sylwebwyr yn deud yn enw. Ella o'n i'n meddwl fy'n ifanc, ella swn i yn neud ti jyst oherwydd ella na o'n i'n un o'r goreuon yn y tîm pêl-droed lleol, Big Fish in a Small Pond, ond oedd gen i'n agwedd, yn Cru Alexandra dwi'n cofio dod adra, a oedden ni'n gofod i fynd i ffwr am bythefnos i'r digs, i'r training ground a cael bythefnos o intensive training, ac ar ôl ryw wsos nes i, o'n i'n homesick, o'n i jyst eisiau dod adra. Dwi'n cofio, gai ffonio mam, a wedyn, yes, of course you can, yn rhaid y ffôn i fel la. Mae'n dechrau siarad Cymraeg efo mam, a dyma'r boi, Cymru oedd o, Wrecsam, ond oedd o'n siarad Cymraeg, a mae'r boi'n dweud, a dwi'n siarad, mam, dwi'n siarad adra, dwi'n licio yma, dwi'n methu adra, please gyda adra, a wedyn dyma hi'n clywed o'n dweud ar ochr arall ffôn, don't speak ignorant, boy, speak English. Iesgob, no way. A gan i mam, dwi'n dod i'n ôl chdi fan. Dwi'n dod i'n ôl chdi funud. Mae hwnna, mae'n ôl yr dyddiau Welsh not dachan, iesgob. Ia, bron, ia, ac yn person o'r Wrecsam meddwl o'n drist. Wel. Dwi'n cofio teimlo'n te 18 bod fi'n dyfaru, bod fi heb di trio'n galetach, achos yn amlwg fysa gyrfa pêl-droed yn rhywbeth cool i wneud, ond... Beth oedd y foment yna? Beth oedd y foment nes ti wedi dweud, oce, enough's enough, dwi ddim yn ei wneud i fel bêl-droedwr, dwi'n byddai'n ei symud ymlaen, newid cyfeiriau. Beth oedd yna'n foment yn gweud, oce, nid yna rhywun weith o ti? Na, nes i llosgi allan. O'n i'n fod i chwarae fo Blaenau Ffestiniog pan o'n i'n chwarae fo Cru, ond dwi'n cofio, o'n i'n chwarae pêl-droed ar y disadwn efo Blaenau, ar y Sul efo Cru, weithiau yn pellafio'n Lloegr yn llefydd fel, dan ni'n chwarae Oxford, dwi'n cofio beth di enw'r lle, ond ni'n chwarae ochr arall Lloegr, un o'r porthladdoedd am iseldiroedd ffordd. Oedd nhw di Sul, wedyn oedd training Cru nos Fawrth, training Blaenau nos Ferchar, o training Clu nos Iau, a wedyn, so dim ond dydd Gwener a dydd Llun o'n i'n mynd i'n byd, wedyn, a thi'n ormod a nes i losgi allan fel rwy'n ifanc. A dyna be oedd o, dwi'n meddwl, ond fel dwi'n dweud, licio chwarae pêl-droed wrth y modd,
bo fi'n gallu chwarae pêl-droed, oedd o'n fatha talent oedd gennau, ond dim yn digon angerddol, probably. Ac wedyn, pan rwy'n bigo gitar fyny, pan o'n i'n tua 13-14, oedd hwnna'n foment arall i ddynol. Ie, siwr, yn siarad. Ond yn amlwg, ti siwr yn dilyn pêl-droed o hyd, os na dîm ti'n dilyn, ti'n amlwg ti'n dilyn tîm cenedlaethol yn amlwg, ti siwr wedi cael pleser o weld Cymru yn yr Euros a ti'n cwpan y byd. Os na un tîm ti'n dilyn? Wel, dilyn ydy'r gair rhan, dwi'n meddwl, achos dwi'n licio'r gair fan i mwy. Mae'n dod o'r thing fanatic, ma dydi, a Man U ydy'n hi mi, ond y rheswm am hynna, oedd ymrodyr yn supportio Lerpwl yn tyfu fyny. Lot o ardal Blaena yn supportio Lerpwl, neu Everton, ond oedd taid o Manceinion yn reiddiol. Doedd o'n taid gwaed i fi, ond oedd o wedi prodi 9 pan ar hi golli gŵr. A wedyn oedd o, fel oedd o'n dweud, o mosaid pan oedd o'n le neis. A dwi'n cofio ar adag yr union foment ar fi shiftio o Lerpwl i Man U, nath o dal papur newydd i fyny a dangos Mark Hughes. A dwi'n meddwl, look son, he's Welsh, ac o gennym fo Chris Man U on, ac o gennym fo'r gwall cyrls ma fel o gen i ar y pryd. A na fo wedyn, sparky oedd bod dim. Ie, a nes i weld yr penod o Cymru Midfield yn ddiwedd, a dos Nadolig, am sy'n mae'n gweud, siawns am game, boys. Mickey Plum yn dod off. Mickey Plum, ie. Dwi wedi darllen erthigol yn Saesneg yma, a mae'n gweud, ironically, even though I was given my first chance in top-flight Welsh football by Osian Roberts, yma pam gwybod pwy Osian Roberts, my style of play was too unpredictable for Osian. Nawr, esbonio hwnna, unpredictable? So, ar y cae ffwbol, o'n i'n gwybod be o'n i'n mynd i nesaf, so o'n am chance bod rheolwr na neb yn mynd i wybod, cos oedd o jyst wbeth oedd yn just digwydd yn reddfol, lle. A wedyn, o'n i'n licio cymryd trio mynd heibio bobl efo sgil neu efo dim bach o gyflymdar. So Osian ddim yn erbyn hynna o gwbl. Be genny fo ydy, neu be oedd genny fo'n Porthmadog, oedden ni'n dîm o hogia lleol. A oedd hynna'n anarferol yn uwch gyngrau'r Cymru ar y pryd. Ond oedd o'n golygu bod ni'n gorau chwarae mewn system rigid. Pam oedd gennym ni ddim y bel o'ch ti'n gwybod lle i sefyll, pam oedd gennym ni'r bel o'ch ti'n gwybod lle i sefyll, pa zon i fod yn bob... A wedyn, oedd hwnna ddim yn... Oedd o'n cweit yn siwtio fi, a ella swn i'n y zon wrong yn aml dy Chris. Ond be ti'n sylweddoli wedyn ydy gweld Osian yn mynd ymlaen. Mae wedi gwneud debyg iawn efo Cymru, ond be gen ti ydy, o'n i'n cweit digon da i fod y persona fel yn y tîm sydd yn creu'r gol allan o ddim byd. So, o'n cweith digon da. Swn i wedi gallu dysgu i fod yn fwy o soldiwr. Swn i wedi gallu bod yn un o'r 9 neu 10 yn y tîm sydd yn stopio'r tîm arall sgorio. O gennym ni fo i'r nhw Les Davies. Mae dal i chwarae, dweud y gwir, i Bangor 7-8-6, dwi'n meddwl. The Truck oedd yn ei alw fo. Ond os oes ni'n cadw'r sgor yn ddi-sgor tan diwedd y gêm, fysa Les yn gallu creu bath arbennig a eich sgorio gol ac i'r gêm i ni. Ond digwydd bod be oedden ni'n neud lot, oedd pigo lot o bwyntiau fyny yn erbyn tîmau da fel TNS a bethau fel la. A eich nicio 1-0 yn erbyn y tîmau gwaith. Ie, wel, mewn munud yn ddwy, dwi'n mynd i springo rhywbeth arno ti. Dwi'n rhoi quiz bach i ti am bêl-droed Cymru, Cymru, ond cyn hynny, erbyn hyn wrth gwrs, mae'n amlwg mai fel cerddor unigolyn blaenllaw, os gael ei yn y sîn gerddorol Gymreig, ti'n cael dy adnabod yn amlwg erbyn hyn. Ond oes na rhyw elfennau o bêl-droed sydd gyda yn berthnasol neu'n bwysig yn y byd canu, perfformio yn y byd y ti, a mae'n gwestiwn digon gwirion felly, ond oes na pethau ti'n cymryd, allai defnyddio hwnna yn fy myd i nawr? Na, dwi'n meddwl, mae bywyd, dwi wedi dysgu lot am bywyd drwy bod yn chwarae mewn tîm pêl-droed. So, dydy tîm ddim yn... Dydy tîm ddim ennill os di pawb ddim yn tynnu'r un ffordd. So, mae gen ti dysgu am reolwyr gwahanol. A pan o'n i'n dod i fewn i byd gwaith, er enghraifft, o'n i wedi cael bob math o wahanol reolwyr, bobl fysa'n gweithio na chdi,
neu bobl fysa'n rhoi braich rwnd a chdi, neu bobl sy'n mynd siarad efo chdi o gwbl. A wedyn ti'n cael dod i ddysgu, o ia, mae hynna'n gweithio i fi, oedd o ddim yn gweithio i'r person yna, de. So, o'na chwaraewyr ar y cae pel-droed, os oedd y rheolwr yn gweithio nhw, oedd nhw'n gwneud y well. Yr rhan fwyaf ar amser, dim dyna oedd yr... a dim dyna'n enwedig i fi, so well gen i rwy'n yn dweud, da iawn am drio, neu be bynnag, achos sy'n neb yn trio fod yn crap, na gais. Ia, so mae cerddoriaeth yn debyg, so pan ti'n mewn band, mae pawb yn trio gweithio teg at wneud rhywbeth efo'i gilydd sydd yn gallu troi allan yn amazing neu ddim. Wel, ie, ond ti dal yn mynd i gael ambell i prima donna, ti dal yn mynd i gael ambell i un sy'n gweud na, dwi eisiau gwneud hyn, fel hyn. Ti'n dysgu bod hi'n am bodoli mewn bywyd hefyd union y fath. Oes, na, dwi wrth y modd yn tynnu fatha, dwi'n gwybod, gwersi o wahanol pethau ti di profi mwyn fatha trio byw bywyd dipyn bach mwy. Ti'n swnio'n ddoi, ti'n swnio fel hen ddyn ddoi. Ti'n ddim yn bloody hen ysgab, Dan. Wel, cyn mwyn i'n gorffen efo pel-droed, yn amlwg mae Gareth Bale wedi dweud yn ddiweddar bod efo'n ni stopio chwarae bethau. Beth yw dy farn di am y tîm cenedlaethol? Oes na le i ambell un arall hefyd i hongian i fyny i boots y bethau? Dwi'n gwybod, mae hollol fyny ddyn nhw. Mae'r ystadegau wedi dod allan heddiw, mae Iolo Chung yn gwneud gwaith briliant yn dangos ystadegau, felly yn dangos bod oedd o dal yn creu neu bod yn rhan o tu hanner gols Cymru tuag at diwedd yr flwyddyn neu ddau ddwytha. Right. So, da ni'n di ond, dwi'n meddwl bod o'n benderfyniad cydwybodol iawn, achos da ni angen dysgu curo hebddo fo hefyd, de. Yeah. So, oedden ni wedi mynd i boint lle, oedden ni wedi neith Bale wneud rhywbeth special, so oedden nhw'n just... Ie, oedd gormod o ddisgwyliad ar y boi, yn dod yli. Ie, da ni eisiau ffeindio ffordd o chwarae, dwi'n meddwl, efo... Mae yna wledydd bach eraill yn neud o, so. Mae Uruguay efo ethos anhygoel, mae gen nhw tu ar un boblogaeth yn ni, dwi'n meddwl 4 miliwn gen Uruguay, a maen nhw yn bob un World Cup, a maen nhw, mae gen nhw'n hanes pel-droed dda, dwi'n meddwl, mae steil o chwarae, dwi'n meddwl bod wedi newid llawer yn yr 20-30 mlynedd ddwytha, maen nhw'n jyst yn trio'n gael etach na neb arall. Da ni angen dysgu hynna fyd, dwi'n meddwl. Ie, fi'n credu bod ambell i enw arall, fi'n meddwl am Joe Allen a Ramsey, a falle, oedd wedi dod o'r diwedd. Anyway, mae hwnna'n ddadl leo, ond y hwp pwy Na, dwi'n meddwl mae hwnna fyny ddyn nhw. Dwi'n meddwl oedd Ramsey wedi ddangos bod yr anafiadau wedi cael dipyn o effaith ar ei gorff o yn y World Cup, o'ch chi gallu dweud bod mae yna latha neu ddwy wedi mynd o'r coesa, ond hefyd, pan ti'n sôn am greu goliau, mae yna bobl eraill wedi gwneud o, fel dwi dweud yn y gwledydd bach, mae nhw'n dymd ymlaen tan mae nhw'n 38-39 a jyst dod on am 10 munud. Doedd hwnna ddim yn rhywbeth oedd Gareth Bale yn amlwg eisiau gwneud, ond ella os yr Ramsey'n hapus i wneud hynna, dwi'n gwybod. Ond oedd e mor braf gweld Messi yn ennill ar i gwpan ola byd diwetha, oedd e'n ffantastig. Reit, cyn mynd symud ymlaen a siarad am yr ochr arall o gerddoriaeth, fi'n mynd i roi 10 cwestiwn bach i ti, 10 cwestiwn bach chwym, fath o quick fire. Oce. Gedi ymwneithio, mae'n atebion yma, yn gweud lot am y pwnc, felly gewn ni weld. Nawr, y cwestiwn cyntaf fi wastad yn gofyn yw, rygbi neu pel-droed? Pel-droed. Wel, yn amlwg, wyt ti foi rygbi o gwbl, neu? Na, mwynhau wylio fo, ond gemau Cymru rhaid i gael. Na, ffain. Na re, wyt ti'n berson gan amla gwydr hanner gwag neu hanner llawn? Hanner llawn o hyd yn anffodus. O hyd yn anffodus? Wel, da ni newid fod yn sgio ac o'na ddim eira yn y resort. Dwi'n gweud bod o'na'r gwylod y llethras oedd yn oce. Ond bob dydd o'n i'n annoio fi'n hun, achos o'n i'n dda, lle ni eira heno. O'na gwmwl o'na. Lle ni eira heno. Oce, a pa march gweud, oh god, shush wir. Ia, mwy lai, ia. Oce, beth yw dy wendid fwyaf di? Waw, cwestiwn da. Os na fwy na gyd, oes? Na, just bod fi'n mynd sylweddoli nhw, probably. Dim bod fi'n meddwl bod fi'n person da neu bod dim, just dwi'n mynd teddi ganolbwyntio ar gwendid. Oce, na, ti'n fflitio un beth i'r llall? Dwi'n gwybod beth yw, dwi'n meddwl bod fi'n iawn, wastad. Dwi o hyd yn meddwl bod fi'n iawn. A i fewn i ffrau dros politics a rhywbeth fel yna yn aml, achos bod fi'n meddwl bod fi'n iawn. Reit, ysgo bod hwnna'n sôn o ddiddorol i fod y rai gyda dros y bwrdd. Oce, fi sefyll ymlaen i fel. Pa bwnc oedd e ti weitha yn yr ysgol? Addysg grefyddol.
Ond syth! Wel, oedd gen i, pan o'n i'n chwarae pêl-droed, oedd gen i double ysgryth ar ddydd Gwener. Ac wrth gwrs, yn ebyn hynna yn yr wsos, oedd o'n i wedi chwarae pêl-droed nos fawrth, nos fercher, nos iau. A nes i fethu, dwi'n meddwl nes i fethu tua bob un, mwy neu lai bob un dy Gwener o ysgol y flwyddyn. So mam a dad y jail, os fysa hi wedi bod yn dyddi yma. Ond na, nes i fethu loads o ysgol a chos o double ysgryth. O, waw, oce, wel, nawn ni siarad am ysgol i ddweud. Cwn neu cath oros? Mae hwnna'n un anodd. Cath o gen i ni ddeitha, mae newi farw. Ond, dwi'n... Ti'n mynd fan o gwn? Na. Sori, dwi'n mynd quickfire o gwbl. O na, dwi'n fawr, dim problem. No, dwi'n licio cwn, dwi'n licio cathod a cwn. Dwi'n mynd cyn bod bobl yn fatha yn ti'n berson cyn neu cath. Maen nhw'n dda yn cool neu. A chinchillas a adar. Right, oce. Lyfio anifeiliad bob un math. Right, da iawn. Pwy oedd dy childhood crush cynta di? Topanga. Pwy? Topanga, beth enw fo? Dwi'n cofio beth enw fo, Boy Meets World, dwi'n meddwl. Neu beth fel la, rhaglen i blant. Childhood crush? Hir, fatha, ti ar ei ffengliniau hi. Wel. Google efo Chris, Topanga. Wel, fi edrych efo ni, ysgol, oce. Pryd oedd y tretha nes ti grio? Neud yn aml. O, ti'n bod yn crio'n aml? Crio hapus. Ar ei gwen yna fi wneud rhy fath, fi ar rhaid gwneud rhy fath, ar un o'r plant neu beth cute. A mae rhaid bod ni just emosiynol anyway, ac ar ni just dod o deigr i ni llygad. Dwi'n mwyn cofio beth ar nhw dweud yn ond just rhywbeth cute, oedd o'n hyd oedd rhywbeth really poignant yn dweud, just rhywbeth cute yn nhw dweud. Tiw, oce. A dau bach arall, gledydd oer neu gledydd poeth? Newi fod mewn gwlad oer, ond poeth ydy'r ffefryn am hynny. Oce. A'r un ola, a mae'n bach yn bersonol, di wastad yn ddehero bob tro. Wyt ti rioed wedi dwy'n unrhyw beth? Do. Wel, ia, mae hwnna'n bach rhy gyflym oes. Stamps, dwi dal yn teimlo neu ag am beth. O, go on then. Oedden ni'n cael stamps, oedden ni'n cael bag bach plastig o stamps gen yr athrawon pan oedden ni'n fach, yn ysgol fach, oedden ni'n neud rhyw thing hel stamps, ac oedden ni'n pawb box bach, ac oedden ni'n hel y stamps a gweld pa gwledydd oedden nhw'n dod a falle. A wedyn oedden ni gyd yn cael y bag bach yma, a nes i ddwy'n un o bags merched eraill a sticio fo yn y dror. A niogi mor dda fel arfer, Right. Ar yna rwy'n ddeud bod y stamps wedi cael ei dwy'n, ac oedden ni gyd yn gorau eistedd yn y stafell tan, oedden nhw wedi mynd drwy drors pawb. A nes i ofyn os oes ni'n cael mynd i'r toiled, fatha rhyw hanner ffordd drwy'r searches ma. A am bo fi'n hogyn da fel arfer, ges i fynd. A nes i guddiad y stamps mewn twll yn y wal a dod yn ôl i'r dosbarth. No way! Really? Dwi wedi dweud wrth bobl agos i fi, ond dwi wedi dweud o'r podcast. Wel, mae hwnna'n sôn o fel yn y ffilm ychan. Dwi dal yn teimlo eog hyd heddiw, oedd hwnna'n wers i fideo dwy'n. Ie, mae'n amlwg wedi sticio fo ti, ie. Wel, nes i weithio ni bod yr atebio na drwy'r cyfrol. Ie, wel, diolch i ti fod mor onest. Nawr, sôn am ysgol, ti'n hogyn da, gal amla, ti'n gweud. Ond esboniaeth ni, un o llew ti, bobl ddim yn gwybod, un o llew ti, lleis ti ysgol, sut hogyn o ti'n ysgol? Ia, so Llan Ffestiniog wreiddiol, Llan Ffestiniog rhyw 2 milltir tu allan i Blaena Ffestiniog, pentra bach distaw, ysgol Bro Cynfal yn wreiddiol, a wedyn mynd i ysgol y Moelwyn yn Blaena Ffestiniog, mae'n newid ar y teledu, oedd yna ysgol ni neu beth oedd o, rhaglen ddog... Ie, ysgol ni? Na, game ysgol ni. Bath, dda. Rhaglen ddogfen amdan. Mae Blaena yn o'r llefydd na ardal chwareli, pawb dweud o'n eitha tlawd, ond fysa bobl Blaena ddim yn disgrifio hynna'n fel tlawd, achos mae yna gyfoeth o gymuned yna. Ond yr peth, nes i sylweddoli hyn tan o'n i'n gadael yr ardal, ond dydy o'n rhywbeth, dydy o'n lle lle ti'n gorfod dreifio drwy i fynd i'n unlla. So, i fynd, ti'n gorfod mynd i Blaena am reswm, fysa chdi ddim yn just pasio drwad. Na, mae wedi cael ei broblemau yn dod dros y blynyddoedd. Ti'n gwybod, o'n i yn athos diwetha, iawn. Yn mynd ar rywun o gwmpas Cymru athon ni i Zipwood yn amlwg.
A fel o'n i'n gyrru trwy blaenau, o'n i'n meddwl, mae dal problemau, ond eto mae na welliant wedi bod, yn does? Mae pethau wedi gwella yn amlwg, mae'r arian sydd wedi dod mewn efo Zippool, yr llefydd yna gyd wedi helpu. Ond sut o ti yn ysgol, hynny yw, o ti'n canu, o ti'n perfformio yn ysgol, neu chwaraeon oedd pob peth? Na, nath un o'r athrawon digwydd bod, oedd o'n reolwr ar Schoolboys Cymru ar un adag Iolo Owen. Nath o jyst dweud bod ni'n un o'r ysgolion heb, yr unig ysgol yng Ngwynedd heb band ar y pryd. Ac oedd yna hanes da yn blaenau o anweledig, Gai Toms, Stella, Ffysidec, o'na lot o fandiau wedi dod o'r ardal, a wedyn oedd o'n bach yn od bod na ddim band yn yr ysgol, so ar y foment a ni'n cychwyn yn, a wedyn yr anhygoel oedd enw'r band na. Yr anhygoel. Yr anhygoel. O'na ryw athrawes di gofyn ni, gennych chi enw eto? A mi'n dweud, na. A mi'n dweud, och, da chi'n anhygoel. Oh, really? Okay. Ia, dim self-confidence o ddo, ond nath ni gychwyn band yna gigio am ryw 2-4 mlynedd. A o ti yn y lot o Gymru Cymraeg yn amlwg, a lot o Gymru Cymraeg sy'n y byd cerddorol, wedi mynd trwy'r capel, urdd, eisteddfod. O ti yn y sîn yna, bethau? Nathon ni'r urdd. Dwi roed, ia. A o'n i'n ysgol llawer, so... Hang on, ti'n hogi'n da i fod? Ia, hogi'n da, jyst bod fi ddim yn ysgol llawer. Ond well gen i aros adra, watcha documentaries ar BBC 2, pan o'n i'n a dysgu coginio fi'n hyn. Ond, ia, so o'n i'n cael cystadlu llawer, swn i'n cofio y geiriau neu'r symudiadau. Dawnsio gwerin, o'n i orar, probably, ond do'n i ddim yn cofio'r moves, achos o'n i'n mynd i gael. Na, y sîn yna, ddim really yn y sîn yna, ond ar anhygoel ennill, yr gwobr roc, band roc. Jason off Pobl y Cwm oedd yn beirniadu, dwi'n cofio hynna, a dwi'n mwyn o'n cofio lle oedden ni, ond ia, nath ni gyrra hwnna. A pwy oedd y dylanwadau cerddorol felly yn ysgol, ti'n tyfu fyny? I fi, oedd dad yn un o'r bobl ar ei sefydlu Cob Records yn Porthmadog, so mae'n siop. Ia, mae'n siop, un o'r siopiau na sgen... A mae dal yn mynd? Really da. Mae'n ddod i storis da fi'n tyfu fyny, tro fatha bod ar un adag nhw oedd yr... Dwi'n meddwl, allforiwr fwyaf o records ac yr unig cystadleuaeth o gen nhw oedd Virgin Records. Ia. Ac ewyth y ti, mae 90% o vinyl collection ni wedi dod o Cob, achos o'n yng ngholeg y Mangor. Felly, o'n i'n mynd nôl ymlaen, ac yn stopio ymhort bob tro. Felly, ti'n meddwl, wastad yn mynd yn 2-3 vinyl efo fi. Ond beth am y bands hynny wyt ti'n gwrando arno? Yn Gymraeg neu Saesneg neu'r ddau? Wel, dim rili llawer yn Gymraeg, yn bellach ymlaen, ond dad yn dod a, so fo'n dod a tapi adra, a wedyn dwi'n cofio cael y Freewheeling Bob Dylan. Album yna, pan o'n i'n iau. A o dad yn mynnu bod fi'n gwrando ar hwnna. Oedd o'n rili och gen i os oes ni'n gwrando ar y stwff arall, chos oedd o fewn i bethau fel Rolling Stones, Motown, bo math o bethau ar 60au, ond oedd o'n mynnu bod fi'n gwrando ar y Freewheeling Bob Dylan, nes i disgyn mewn cariad y syth. A wedyn, digwydd bod yn Stiniog, mae yna garfan, mae lot o bobl i fewn i Bob Dylan, mae Penrhydeudraeth, Port ac yr ardal yna, mae Bob Dylan yn masif yn... Pam hynny then, ti'n feddwl? Dim clem, eich ti'n fatha... Man of the People ac yn ti'n bod, mae'r geiriau yn sôn am ei fywyd falle, a ti'n bod, ar ddiwedd y dydd mae'n gerddor yn amlwg, ond mae pobl yn ei eddoli fe, mae eiriau hefyd yn dos. Dyna, dwi'n meddwl, mae yna lot o bobl dwys sydd ddim yn cael cyfle i mynegu hynny'n eich am blaenau, da. Wedyn mae gwrando ar Bob Dylan yn rhaid y cyfle i chdi, trafod i... Dyna di lot o fans Bob Dylan, i ti'n just quotio. Gen i met boi yn Stiniog, wedyn da ni'n textio, ond yn bob un text, mae'n un o lyrics Dylan yna. Really? Sy'n dod ti oes? It's not that yet. Mae'n arwr i fi, da. Ydy, a mae bach yn marmite, ti'n meddwl, ti'n meddwl bod e'n gret, neu ti'n meddwl, beth iawn yw hwn, ond gan i sefyll ymlaen, hynny yw, nath bobl i adnabod ti falle i gychwyn efo bandiau go iawn, efo frisbee, de, ie? Gyntaf gyd, hedd iawn dath yr enw frisbee, a eto, oedd e'n rhywbeth o ti wastad eisiau gwneud, gyda chi lot o lwyddiant yn amlwg efo'r band, a ti'n meddwl lot o glo, lot o wobre, ond sut brofiad oedd frisbee, gwed?
brofiad gwych, achos oedden ni'n cychwyn band efo ffrindiau. Y stori gorau am Frisbee, doedd Jess ac Ows oedd yn y band, oedd ddim yn chwarae offeryn o gwbl pan mae'r ni benderfynu cychwyn y band. Oh. So wnaethon ni benderfynu, nhw'n ni jyst neud beth, da ni'n licio'n gilydd, so nhw'n ni jyst cychwyn o beth, a wedyn ar y Jess benderfynu, na i ddysgu drums, chos oedd o wastad wedi bod efo diddordeb, ond rioed i ddysgu. A wedyn nes i ddysgu Ows y bes, achos mae fi chwarae gitar yn barod, nes i wneud papur A4 efo llun o gwddw'r bes ar y papur, llenwi nhw fewn efo crayons, gwahanol lliwiau, a wedyn rhoi numbers, a wedyn esbonio fatha, hwnna di G, hwnna di... A wedyn... Ia, so fel ar y ni gychwyn, a ni'n cychwyn yn 2003, ac yn erbyn, so ha 2003 oedd yn cychwyn, a yn erbyn 2004, oedden ni wedi gwneud album, di dechrau gigio, a oedd hi jyst o hynny ymlaen, oedden ni wedi mynd, ond gathen ni gymaint o brofiadau gwych, dwi'n teimlo'n drwg dros bands dyddi yma, achos dos am gymaint o gyfleon ag oedd, so mae Aled Glyn newyn gadael ni, oedd Aled yn rhedeg Radio Cymru pan oedd Frisbee mynd, a nath o, dwi'n cofio fo'n deitha fi, nath o ring-fensio'r pres ar gyfer thing o'r enw Ec 2, dwi'n cofio os ti'n cofio Ec 2. Ond oedd o, diom och, os yna neb yn gwrando, mae hwn gorau bodoli i bobl ifanc. Ac gennau, iawn, so hwn di'r peth sydd yn brawf bod Ec 2 di gweithio. Mae gennau lun o Ifan Tsunami, mae o'n band ni dyddi yma, ond mae y tri na ni Frisbee tua 11 ar y pryd, mae Ifan Tsunami wedi wel, oedd o'n ysgol pan oedden ni'n gwneud taith Ec 2 bandit, a mae yna lun o'n efo ni fel hogyn bach 13, fatha'n sbio fyny ni ar y pryd, a wedyn mynd ymlaen i sefydlu beth i hun. Be maen nhw'n dweud, when you can see it, you can be it, de. Ac mewn ysgol yn Tywyn, rwy'n fath Ifan, so fo probably rioed i meddwl cychwyn band Cymraeg, ond ar ni fynd yna efo'r sioe mawr yma wedi cael ei ariannu gen bandits ag Ec 2. Ac oedd o, mae'n siŵr oedd o'n rhywbeth ar efo sbio a mynd, cool. A fe ti'n gweud, mae'n profi pethau fel yna yn gweithio, a pob arch i Aled o'n un o'r Aled yn dda iawn, oedd e'n just i gweld yn ddiweddar Drian. A gathoch chi 4-5 album, dwi'n meddwl, efo Frisbee, a wedyn erbyn hyn, a mae hwn yn rhyfedd, actually, achos ni'n meddwl, beth yw enw'r band e? Ows Gwynedd. Enw'r band ar ôl dy enw di, e? A ni'n meddwl bandio Ffredin? Na, ti'n meddwl, da Bon Jovi, de. Na, ie. Oedd Frisbee, ond efo ni'n arfer dweud bod Frisbee wedi cael ei enwi ar ôl, achos bod o'n un o'r geiriau yna sy'n colli, weithiau mae'n geiriau, mwyaf ti'n deud nhw, maen nhw'n colli i be maen nhw'n olygu. Ti'n dweud beth dweud? Ti'n dweud Frisbee dros fydd yn golygu ddim byd i chdi. Dim dyna di'r gwir, oedden ni wedi cael yn enwi ar ôl, be maen nhw'n gael nhw, Blue Movies. So oedden ni wedi dweud y stori. OK, right. Oedden ni wedi dweud y stori i ddef, achos oedd o'n... Ia. A wedyn, efo Ows Gwynedd, oedd y prosiect i cychwyn i dechrau sgwennu caneuon, oedden ni wedi cymryd saib o 5 mlynedd ar ôl Frisbee, o'n i wedi mynd i byd gwaith i ddechrau gweithio i antenna yn cynnyrchu Ned 5. A wedyn, o'n i jyst dda, rai fi sgwennu, mae gen i doman o ganeuon, o'n i heb orffan, o'n i wedi gwneud rhyw bennill. Wedyn, dwi'n benderfynu gorffan can, a wedyn mynd i recordio fo'n studio ar y Radio Cymru talu am sesiwn, a wedyn nes i recordio'r... A o'n i'n gwybod sut sy'n mynd o gwbl, so o'n i'n mynd i'n meddwl amdan be fysa enw'r prosiect yna. A wedyn, ar fi jyst rhoi Ows Gwynedd, achos ar y pryd, iawn. Ti'n dod yn y chwerthin yn mynd. Ond ar y pryd o'n i'n sair coed yn mynd rownd efo fan yn dweud Owain Gwynedd ar yr ochr, sair coed, joiner. Wan, o'n i'n dweud yn pen fi, os o'ch ti'n googlo Owain Gwynedd, o'ch ti'n mynd i gael sair coed joiner, a dos am llawer o Owain Gwynedd. Mae yna Owain Gwynedd arall, ond dos am Owain Gwynedd. So o'n i'n fatha, oce, dyna'n mynd cool, rhaid fod yn Googleable. Mae hwnna'n air, Googleable. So nes i penderfynu, Ows Gwynedd bod bobl yn galw fi, so o'n i'n hynna. A wedyn ar ôl recordio'r sesiwn, oedden ni yn y studio, o'n i wedi meddwl gigio fo fyw, a wedyn ar y tad y boi o'r rhedeg studio do fewn i'r studio, dweud, o ti am gigio fo? Dwi'n gwybod, dwi'n gwybod os di bobl eisiau clywed o'n meddwl. A dwi'n dweud, neith Rich chwarae drums i chdi, i fab o'r boi o'r rhedeg studio. A dwi'n sbio Rich, a dwi'n dweud, iawn, na i neud. A wedyn, oedd Ifan Tsunami digwydd bod, di dod i nôl gitar, achos o Tsunami recordio yn yr un studio, rhyw ddwrnod. A mae'n gofyn fo, a wedi jyst rhoi fatha darn gitar ar hwn. A wedyn oedd o fatha, iawn, wedyn ar fori darn gitar, wedyn oedd o'n y band.
A wedyn mae Ems sydd yn chwarae bas yn un o'r ffrindiau gorau dyddiau frisbee, really. A wedyn, oedd o wastad i bod eisiau bod mewn band a mae o'n chwarae bes enw. So, ar y ddigwydd yn organic, yn naturiol, a wedyn, da ni wedi dod yn ffrindiau da, di bod drwy lot o bethau fo'n gilydd, actually. A ti'n gweud mae sair coed o ti, hynny yw, wyt ti wedi canolbwyntio cant y cant? Ydy fi'n bosib i ganolbwyntio cant y cant ar gerddoriaeth? Ydy fi'n anodd i wneud bywoliaeth fel cerddor yng Nghymru? Dwi wedi bod yn lwcus iawn os fyswn ni heb wneud dim byd arall. Dwi'n meddwl swn i di just about di gallu crafu bywoliaeth, ond dwi wastad di wneud rhywbeth arall. Weithiau dim job llawn amser, ond oedd bod yn sair coed digwydd bod yn y gap ma o 5 mlynedd. O'n i wedi mynd o fod yn telu i sair coed yn meddwl, rhaid chdi gael tred, dyna fod nhw'n dweud, rhaid chdi gael wbath i ddisgyn yn ôl ar y mae o'n sgil fydd efo fi am beth, dwi'n mor falch bod fi wedi wneud o. A os mae yna darn o dir yn agos i tu ni sydd ddim efo'n byd anna fo, fyddai'n gofyn yn aml wrth o raig os gael rhoi shed yna. Mae'n rhaid yn swnio fel angel, mae'n rhaid i gyfadu. Dwi wrth y modd yn neud pethau eraill hefyd, so ni'n mynd yn bod yn just canu, neu just bod yn sair. Dwi wedi bod yn sair ys blynyddoedd chwaith. Felly, y cwestiwn felly, pa mor anodd yw i yn gyffredinol ti'n meddwl i wneud bywoliaeth? Oes na bwysau i fynd i ochr arall gladdoffa, i recordio'n Saesneg falle, i wneud pethau byddech chi'n really eisiau wneud? Oes fi'n bosib i fod yn broffesiynol cant y cant yng Nghymru? Yndi, ond mond llawn llaw o bobl geith fedrith neu hynna. Da ni'n gweithio arno fo, da ni wedi gweithio lot yn y blynyddoedd ddwytha trwy proffesiynoli'r yn dweud, proffesiynoli'r sy'n dim bach. Trio cael sylfaen fel bod pawb yn gallu cael yr un cyfleon ac os ti roed y gwaith fewn. Ond y peth amdan claddoffa, mae hwn yn hilarious. Mae yna fwy o bres i wneud yng Nghymru na sy'n na'n Lloegr ar lefel ni, de. Os ti'n cael enghraifft dros 100,000 o streams i gan yng Nghymru, mae yna'n golygu bod chdi'n neud yn oce. As in, fedri di gael bobl i ddod i weld chdi mewn gigs. Dros Gladdoffa di 100,000, ti'n mynd i gael neb dod i weld chdi mewn gigs. Ti'n mynd i gorau weithio lot galetach. Does na ddim gymaint o gyfleon i gael cerddoriaeth ar y radio neu ar y teledu, a dyna lle mae lot o'r arian yn dod fewn mewn ffurf bringdaliadau, un o'r pethau mwyaf cymlaeth. Fi'n gwybod mae lot o bethau wedi newid yn dos efo streaming a Spotify a popeth arall. Ond Lliw, sebona fi yw un o'r cyneuon mwyaf poblogaidd, mwyaf adnabyddus, a fi'n gweud hyn, erioed, basically, ers dechrau sy'n rock yn Gymraeg. So, my God, dwi wedi bod chwarae hwnna ar y sioe radio fe chi, a wyt ti digon hapus i weid, oce, os na i farw fori, dwi'n cael yn nabod fel sebona fi, bydde. Ti'n digon hapus mae hwnna i gan di? Mae'r gan yna'n thing ar ben ei hun, mae'n fatha entity ar ben ei hun. Dwi'n teimlo weithiau na fi ar y sgwennu fo. Ti'n fydd sy'n ddiddorol am y gan, dwi'n dweud ar podcast eraill, ond nes i sgwennu fo achos oedden ni wedi colli babi, so oedd fatha 3 mis, oedden ni wedi cael miscarriage, a wedyn oedden ni jyst i bod mewn rut, oedd i fatha mis neu 2 o just ti sylweddoli, watched y teli, bod yna babis ar y teli rownd yr reel neu fath fel yna. Oedd o'n rili amser tywyll. A wedyn nes i benderfynu sgwennu can i gael fi a'r raig allan o'r rut ma. So, o'n i wedi bod yn gwrando ar wbath gweri oedd o, ond o'n i'n meddwl, be am wneud wbath just upbeat, a wedyn, o'n i literally meddwl, o'n i am holiday, dyna di'r dos am dro reid dros y môr. O'n i am holidays, o'n i anghofio amdan bob dim am dipyn bach, a nhw'n resetio, so dyna ydy'r gan, really. A wedyn, mae'n hilarious, achos mae'n un o'r pethau mwyaf positif sy'n ei oed wedi dod allan. Mae wedi dod allan o'r adag tywyll na. Trist, ie. Ac wrth gwrs mae'r fideo wedi ychwanegu, chi'n gyn gael lot o hwyl yn y fideo yn amlwg, ond mae'n anhygoel, bod Gymru ddi-Gymraeg yn meddwl bod y gan yn anhygoel ac yn chwarae fi'n abo bobl sydd ddim yn siarad gair o Gymraeg sy'n chwarae on drwy'r amser. So, yn hynny o beth, pob parch i ti, ysgwb. O dyna sydd am y streamers yn rhywbeth fel yna. Mae'n bobl, dwi'n mynd fan o model talu Spotify enghraifft, ond dwi'n licio Spotify, dwi'n licio'r ffaith bod, meddwl amdan hyn iawn, sa'ch di byth yn cael CD
gwylym, tsunami, adwaith, un byth, dim byth, ond fysa chdi'n anamal yn cael CD yna drws nesaf i CD the 1975s yn HMV Llundan yn y 90s. Ond fe wedi cael y can yna drws nesaf i can 1975. Dwi'n dweud artistiad hen wan, mae'n siŵr, neu Billie Eilish, neu beth fel la. Fe wedi cael y can Cymraeg na drws nesaf iddyn nhw. A fydd o'n edrych fatha bod nhw'n ar yr un lefel. So dyna sy'n cool. A un o'r rhesymau, o'ch ti'n sôn am y fideo, un o'r rhesymau sy'n bod na fi wedi gwneud dda, ydy, mae algorithm YouTube ddim yn gwybod pa iaith ti'n... Wel, ddim yn gwybod pa iaith sa'ch ti'n licio gwrando ar eich. Os ti'n berson, mae'r algorithms yn best ar, mae'r person yma di gwrando ar y gan yma, a mae'r person yna di gwrando ar y gan yma hefyd. So, na i llecho dipyn bach o be maen nhw licio at ein, a na i llecho dipyn bach o be maen nhw licio at ein. A wedyn, dwi'n meddwl bod nhw wedi, yn reiddiol fel oedd yr algorithm a ddod yn bach ar hyd y siop, maen nhw wedi neilio fod yn bach mwy wan, so enghraifft, os ti'n Gymraeg a gwrando ar lot o sgynnion Gymraeg ar Spotify, dyna mwy neu lai yr oll ti'n mynd i gael. Ond ar un pryd oedd o jyst da, ti isio hwn? Ti licio hwn? Mae person yma licio hwn, a ti'n met efo nhw, ti isio hwn? So dwi'n meddwl bod hwnna'n eitha positif, jyst sa'n nhw'n gallu cael, dwi'n meddwl gwybod, sa'n nhw'n gallu cael ethos lle maen nhw'n penderfynu talu fwy'r artistiaid na... na'r broblem, da. Dwi'n gwybod, mae staff Spotify ar lot o bres, a ti'n meddwl weithiau, ydy o'n iawn, dwi'n meddwl am hyn am llefydd fatha Radio Cymru S4C lot. Dwi wedi gweithio yn S4C, ond pan o'n i'n gweithio yna, o'n i'n meddwl, ydy o'n iawn bod fi'n cael yn halu mwy na'r band dwi'n bwcio i ddod ar y sioe. Am y diwrnod yna, neu am yr... Mae'n anodd, ond... Mae'n ddadl foesol fan yna. Oes, mae'n lot, mae'n lot yn mynd ymlaen yna. Fi newydd weld y ffilm, actually, ar Netflix, dwi'n meddwl, ynglyn â sut ddechreuodd Spotify gyda'r boi o Denmark neu Norwy, fe bynnag, a mae'n neud ti fel, syniad da, ond... Cymru mynd ymellach, neu Cymru ddod ti ar derfyn, fi'n mynd i roi quiz bach i ti nawr, ar dy bêl-droed, right? Ti'n mynd i gael 5 cwestiwn bach am... Wel, pêl-droed clwb yng Nghymru, felly, fi'n siŵr beth ti'n gwybod, beth ti'n gwybod pob bryd, byddai'n ffain. Right, beth yw nickname, be bynnag yw nickname yn Gymraeg, clwb pêl-droed Carnarfon? Caneris. Ti, Caneris, da iawn. Right, pa glwb neu tîm yn y gyngrau'r Gymreig sydd wedi ennill y bencampwriaeth fwyaf? TNS. Seintiau Newydd, ie? Seintiau Newydd, ie. Total Netflix Solutions oedden nhw pan ma'n i chwarae nibyn nhw. Ond erbyn hyn dwi'n fel new sign, ie. Nes i chwarae nibyn Llansan Ffraid cyn nhw fynd yn TNS Llansan Ffraid ymol. Right, oce. O'r ysgol, ie. Mae'n newid yr enwau drwy'r amser yma. Ym mha flwyddyn y cychwynodd clwb pêl-droed Blaen Ffestiniog? A na'r o dewis i ti. 1800, 1883 neu 1900? Dwi'n mynd yn 1883. Ie, na ti. Mae yna cam mlynedd cyn i fi gael yn enni. Union. O, na fo. Wel, fi'n bwyd am felly, do. A mae'r clwb dal am mynd, di? Yndi, oedden nhw'n un o'r clwbiau cyntaf gath yr cynnig i sefydlu'r gyngrau'r cenedlaethol pan mae'r efo gael ei sefydlu'n reiddiol. Sa'n nhw wedi gallu bod yn uwch gyngrau'r Cymru o'r cychwyn, ond ar nhw wrthod, achos o... Dwi'n mwyn gwybod be oedd o, ond oedd gen efo hanes Blaena Colts oedden nhw ar un adeg. Right, pa chwaraewr nath gychwyn i yrfa gyda Bangor yn 1915 cyn mynd i Abertawe yn 2005? Owain Jones. Owain Jones. Mae'n ein rhwydd. Mae Nain y Taid Owain Jones yn byw dros ffordd i y tŷ ges i'n magu. A oedd o'n dod ar ei wyliau at Nain y Taid. A Owain ydo, ac Owain o'n i, ac oedd o'n dod yna, mae'n flwyddyn yn iau na fi, dwi'n meddwl, ac oedd o'n dod yna, ac am bod o'n abo neb, oedd o'n just dod mynd allan ar stryd, ac o'n i'n efo bunch of mates fi, ac oedd yr O's yma'n neud skills efo'r pêl, a dwi'n cofio bod yn hollol gandryll bod o yna yn dangos bod o'n gallu gwneud keepy-uppies o fatha. Wel, a 7 cap i Gymru hefyd, erbyn hyn yn cyflwyno ar ysbrydau. A'r cwestiwn ola, ag eto, mae'n ein mor rhwydd. Pwy sy'n chwarae yn Parc Stebyn Heath? Llanelli? Fi ddim yn rhoi dewis i ti. Beth ys ti weid? Llanelli? Ie, ti'n iawn. Bloody hell. Ti wedi cael 5 o nhw. Llanelli yn un o'r adeg allu ar y...
Oscar Roberts ddangos bod, bod fi ddim yn mynd i ffitio fewn i blanio fo. Oedden ni wedi iawn, so o'n i'n sub i port yn aml, iawn, Chris? A oedd Frisbee hefyd yn teithio amgylch Cymru, a oedden ni'n neud gigs weithiau nos Wener. Oedd weithiau oedden ni'n chwarae nos Wener, a wedyn sy'n ni'n chwarae pêl-droed y Sadwrn a chwarae gig nos Sadwrn. Oedd o'n bach yn fatha, waw. Ond o'n i wedi cael run o bod yn sub am hir, a ni lawr i chwarae yn erbyn Llanelli. Ac nos yn gynt, oedden ni wedi bod yn cas newydd. Cas newydd? Dwi'n meddwl, rhywle fatha cas newydd yn ei gig, a oedden ni wedi aros yn y fan, wedi cysgu yn y fan. Dyn ni wedi dreifio'r hogi. Rock and roll, Owen, rock and roll. Rock and roll tan, ar Oscar Roberts enwi fi fel un o'r hogi oedd yn cychwyn y gêm. So, o'n i wedi blino racks, o'n i wedi cychwyn y gêm yma. A ni ddechrau, oedden ni'n curo 2-1, ac o'n fatha rhyw 10 munud i fynd. A so yn pen fi, a hwn ydy'r, dwi dal yn meddwl na fel un dyla pêl-droed cael ei chwarae. Gathon ni corner, a i'r corner cael ei gymryd yn fyr i fi, o'n i'n erbyn Gary Lloyd, ex-Wales, a left back Llanelli ar y pryd. Ac o'n i wedi sginio fo drwy gêm, oedd o fatha, gorym. So nes i feddwl, ti'n fe, mae'na gofod bach jyst tu ôl i Gary Lloyd, os gai fewn i fanna, gyda'i whipio draws y box, ac o'n i 3-1, ac o'n i relaxio am 10 munud diwedd y gêm. Right. Penderfyniad anghywir ar y Gary Lloyd ddwy'n y bêl gen fi, nath nhw dorri ochr ar y cae, sgorio gol. Athyn ni dal cael dro, ac eich sy'n dal wedi bod yn dro, ond fi oedd y bai, ac eisiau gwybod amdano fo ar ôl y gêm. Ac o'n i methu troi rownd yn mynd, wel, o'n i'n knackered, o'n i wedi bod chwarae cas. O'n i ar y pes deith ar y casgyn y fan, So, ie. Ond hwnna'n esbonio yr dyfyniad yn gynt, beth oedd eto? My style of play was a little bit too unpredictable for us, siarad. Unpredictable i fi, ie. Da iawn. Ei, Cliw, diolch o galon ti. Beth yw dy gynlluniau di, Gwed, os na pethau ar y gwech? Mae pethau wedi newid yn amlwg achos y 2 funed diwetha oherwydd Covid a pob fath o nonsens, a popeth wedi stopio. Ond sy'n un iawn, mae popeth nôl, sy'n ni'n meddwl, rhyw fath o normalrwydd. Os na gynlluniau efo ti, os na pethau ar y gwech? Mae'r label Recordio Cosh ar ni sefydlu efo Frisbee, a wedyn dwi'n rhedeg o ar ben yn hun wan ers chydig o flynyddoedd. Da ni'n rhyddhau Tsunami, Gwilym, Fleur de Lis, Alice Williams, tal. Mae gen i gymaint o act ar y label, mae pawb yn rhyddhau, so gobeithio loads fwy o rhyddhau flwyddyn yma. Dwi'n gobeithio fyna album gen Gwilym yn dod allan. So mae yna lot i weithio ar. A wedyn, yn bersonol, dwi wedi bod yn studio recordio caneuon hefyd, so fyna fwy o stwff oes Gwynedd yn dod allan. Mae hein yn hollol wahanol i'n byd da ni wedi gwneud o blaen, a maen nhw'n hollol wahanol i gilydd. Just cael hwyl, really, yn erbyn wan, achos does am disgwyliadau, really, nag oes. Ond mae'n neis bod ti'n gallu cyfuno yr actual chwarae a'r ochr fusnes mewn ffordd hefyd, achos ti'n amlwg yn bach o entrepreneur, ac yn amlwg yn gorfod, ti'n bod, delio efo'r ochr fusnes o'r label, wyt? Ie, dwi'n mwynhau hynna, cynghorydd busnes oedd dad, so oedd o'n di roed o'n i'n dallt Excel sheets cyn o'n i'n dallt yn byd arall, really. Ie, neu actually, oedd o'n eistedd fi lawr weithiau efo ledger book a dangos sydd i, anyway. Wedyn, so o'n i'n dallt yr ochr yna, ac yn mwynhau yr ochr yna ohono fo, ond hefyd, be mae'n golygu ydy bod fi'n gallu trio effeithio y scene i hun gwell, so achos un o'r pethau fydda pan ni'n tyfu fyny oedd fatha, mae yna lot o bobl yn neud am laff, a mae hynna'n ffain, mae hynna'n oce, ond mwyn i bobl cymryd y sîn o ddifrif, rhaid i yr strwythyr fod yn dipyn bach mwy proffesiynol nag oedd o wedi bod yn y gorffennol. Dwi'n meddwl bod ni wedi cyrraedd lle eitha iach, chwan yma na dal lle i wella, so dyna di un o'r pethau. Hefyd, Chris, swn i licio cychwyn podcast, mae fi a Naomi Saunders a Adam Jones yn edrych i gychwyn. Da ni'n gwybod sy'n neud o, Liv, angen tips gen i chdi. Da ni eisiau cychwyn podcast garddio. Garddio? Ia, lyfio garddio. O, Adam Jones, Adam yn yr ardd? Ia, Adam Jones a Naomi Saunders ar byw yn yr ardd hefyd, a mae gen i hi. O, hang on. Pam garddio? Lyfio tyfu veg. Gen i polit yn ola bod ddim. Mae o'n un o... Sgab, ti'n tipyn o foi, dwi? Fingers in every pie, felly, oce. Sheds a garddio, dyna. Sheds a garddio.
Wel, ie, pob lwc i ti gweithio daeth yna, fi'n siw gewn ni sgwrs eto o podlediad, a fi'n abod Adam, mae'n dda iawn, mae'n gwybod i bob gysgob dan. Ei, diolch o galon ti, mae wedi bod yn ffantastig i siarad â ti ac i gyfarfod ti bydau dros y cyfeiriadur. Felly, diolch o galon ti, mae wedi bod yn lot o hwyl. Gweithio fi'n anna, fi'n rhoi ti ar yr ynys golledig mae i orffen, ti'n mynd i gael pythefnos fach y ben di hun ar yr ynys yma. Sna'n trydan, a chi sna'n plugs, ia? Ond beth yw'r un peth mae rhaid ti fe'n efo ti i wneud bywyd bach yn haws. Ti'n methu byw heb hwn. Gitar, de. Ie, yn un oed sy'n gwneud gitar. Fi'n gweld y gitar tu ôl ti fyna. Ia, yr mandolin, gitar acoustic sy'n ni'n mynd a, jyst i peidio mynd yn... Yn dwlalu. A fydde ti'n iawn ar yr ynys ma'n ben i hun? O, siwr o fod, ti'n dechrau tyfu bledi cysiau, fydde ti? Probably. Na, o'n i'n meddwl amdano, dwi wedi bod ar ben yn hun a dweud y gwir, so dwi'n yn gwybod. Mae'r garddio yn rhywbeth dwi'n neud ar ben yn hun, ond ti'n gwybod bod chdi'n dod adra at rwy'n dweud, so wedyn... Adeiladu, sy'n ni. Ti wedi gweld y fideos na o bobl sy'n jyst un person yn llefydd fatha Indonesia, maen nhw fel arfer, a maen nhw'n jyst bildio fatha tŷ yn y ddeiar, neu yn neud ogof i'w hunan, a maen nhw'n adeiladu fo a plastro fo. Ti wedi gweld nhw? Do, fi wedi gweld nhw. Mae gen i neud nhw ar yr ynys yn ben i hun, byddwn nhw'n berffaith. Ia, hwnna sa fi, probably. A bach o gitar yn between. Ei, diolch o galon ti fi'n dysgu hwnna'n i glywed y stwff newydd, boi. Diolch, Chris, diolch yn fawr iawn.